tabuk camp khulokjagui tongo khulogui kubun jaga fitting khainai shudu tabuk oro thanani police SP rok simi ngai tabuk motlangjagui tongnai khulogui tongo ngai chengyango nalainai ko mistri da abno to tiasar na tiasar ni acha aja खुलिया कोई नहीं बोता था हैं अच्छा बकक sana nalia khologi tongo sengyango nalainai hade chini takhok minal bai bobo kaisa police ni sebuk nokhlai tongo acha mo taw camp khologi borot langnai mo dala bil headquarter telangnai agi SP other ne hoite mo telangjang ni khologlai tongo mo actually agi tiasar camp tongmon na atino tiasa nge tabuk ngero tamo camp tong tabuk khai abdo to iko line ni hoite thana ni hoite SPU camp বর্তমানে তঞ্জং না মো জায়গা নি কেমনি মুং কাই dinokobora camp ni oro sai jongta আচ্ছা নিনি মুং কাই ani mong mirinal department নং বট ডিপার্টমেন্ট তং ang police department আচ্ছা নং কেম অফ তং মানে বুসক বালো খা iko 7-8 mas rong আচ্ছা ওকে जों नुगुइ मानखा yang ko khologi tongo mo jotong tlangnai tau yang nainai nge nok bising rogo seng ko nai nok bising rogo tam tong oro gari khebe bak kuma ba khero ni manei thangbai kata kuma ya tlangbai kata engkai kuma khangai to hina no blaboi engkai seng tabu nai iko monok dok tabu khologi tongo taksar mo hangke flight boat ni taksar nok narong togibo ekdom kerak nok giyango khologi tongo जों nugui mankha tamungi hingkai orbo mo kem asumani kwbangma kahini eba history tongo soi jaga o kem asugya agiwo tabuk hingkai hokang balai tongnai rok bo kemakha kerikha tipra hano hamjagui dofani yok samarina ni thangnai rok bo oro tabuk kerikha ba hingkai borok bo kemakha tiasar bo tabuk borok bo oroni kolu sungui tabuk kubun jaga thangnani hinino khulok laikha tiasar to kerikha ro hingkai mo hingke kali mondir eba santosh shiva mondir mo mutai mondir jabota hingkai no kono kai ko yango phai tongo naro nokoi makna sini live hingke mo hingke abtamo kasing masala bo mangsro thongga hingke abo motom khe muyo dun bagai botlango hingkai norno yang phunai nok mo khungsa oro khungnui nok tongo hingkai khungnui yo hingkai yango tei iko tei khungsa tongo abo khulok jaglak hingkai tei baki oro ni to khulokka no kaisa oro ni to kaisa khulokka oro ni to kaisa no khulogui paikha tabuk tei kaisa suruk lai tongo hingkai mo hingke khulok jagyakho mono khulok naita borok tabuk khulokna chesta nai tongo hingkai जों mo hai mane elakar amcherago kemda nangya ADC amcherago kemda nangya abo lukorong no saiman sanai comment chini comment box kok sadi ba comment khai sadi ADC amcherago kemda nangya hingkai baksa ba nangjagui mano baksa ba nangjayangui mano phiaba ani kaisa nangjagmani kem rok hingkai mono je जों romdi political issue bai jodi sono amchairago gunokol ungui tongkha hingke o jorao je political thung tongnai rok bodol algal tongnai rok walai sulai bulai sulai nglai tongkha hingke o jorao ungui mano je kemni jodi tiasar phano police phano tongkha hingke kaming no rokha khlai mano eba o je bulai tolang tongo jaga thangui abono domon khlai mano abon bagi hingkai amchaio belai kheno kem dorkar hingke te kaisa hingka kai je
falmung chamung nungmung aboni bisingte bo kaisa dorkar phiaba ani jote khe ang tai dorkar nangi hini sanani moto korijak actually dorkar nango gai baksa sao kem rok dorkar nangi jeng edisi amsai rogo hini sao hingke abono tuile tabo lukurok tamo sanai comment khaiye chini comment box o sadi je norok kem da nangjak edisi amsai rogo hingke oro kwbangma tongo naidi yango hingke bo lesu tongo oro hingke umo hingke mosomi satok kora hingke yang tolao hingke lama hingke mo jaga rok tabuk to khali no angnai hingke mon hingke nim bufang oroni staff rok tini phaiako je oro kholoknani phainai rok phaiako norok no phunuknai chwng hingke tamo khe o theater camp ko khulukjak kha oro tabuk suru tongo thanani staff SPO camp hinui bortomane ritonjakmani ke norok no phunuknai tebo naitoni chini o mangpili rok no.